Pizza Hut din. Patungo sa Pizza Hut pa pag pinataan na isa, one card. Hindi tapin lang yun, pagkalami-lami itong itlog na parang ano. Yung sa akin na, 275 lang. Chuto po. ドリンクはどうしましょう？コーヒー。コーヒー、ホットとアイスございますけど。あ、ホット。ホットで、かしこまりました。以上でよろしいですか？私、丸です。あ、はい。これで、ベーコン。はい。これはもう、いいのせよ。でかいのパラともらいます。これはさ、yung na yung tinampay. Uy ko talaga yan. Salad na lang kainin ko. Ganda ng tinampay. Pecho ko rin yung ano ha. Yung ano. Kaya pala ang tagal. Kaya pala ang tagalan. Maganda yung post yun sa ano. Tapos nga pang na. Picture ka, Jo. Jo, picture ka, Jo.